Hi, is me Ingrid, ha mi yn y glawnennen agus y farach gyr dŵl yn glasig slwy a ha cahwle dunni rian o'n draste. Ha meshe agus muchele ian ir y fi'n sas yn y dŵl yn eile y fiachan rys yn hyn y chlareg sy'n TV agus mian yn socialta. Agus mae'r hiw hanile bwloch y gwper mae'r bychor. Wel, a Ingrid. A hyn? Als je net weer kloek ziet, wel, doen je haar is je vereniging. How have you turned it? It's so dead. It's so He's so dirty. It comes from the Gaelic. Right. Okay. Nis gyda ha sy'n iolwch i'r ffoi ma chlareg, le gelaf hanyle bwlwch o ffwrister. Ha jiffer goi yn awn ffwt i dw ciol o chlareg yn thosioch sy'n oes yn clwych i'r asrys, ach ffeim y dw cainachig je'r einw sy'n hyd at. Ach, maar de strich has een jiedig gekloeg sy chware bio. That's a jelly. Okay. 1, 2, 3. How does it go again? Oh, Agus maar ha hulle dunje gra fattentjoel nubby gopper li bioichen. Just do for a jewel. Jewel slices. Slices. oh. Right, slices, jewels. Agus coinig, cwma chamera, cewn girach, fattentjoel. Cheery and drast!